Jesu minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni-in ah hun thupi, hun limci, Topa'n hong zangsak in ah sak pan khang pan Khazih sungah sanggamte zong i muh a nakpi takin ah pawlpi kilungdam in ah, den a i zaksa mah bangin ah hun sawt sim dektak khat i thungetsakte sung panin ah sanggamnu Nuam Ciang zong tuni-in ah mi siangthote tawh, pawlpi le pite tawh hih bangin ah biakpiakna i kaihkhop theih, i piakkhop theih Topa hoih in ah, tua tak ciang tuni-in ah Pasian minphatna i neih khitsate ahi zongin, den ciang i neih lai ding, thu manpha i zak lai dingte khempeuh zong a lamdang takin Topa'n hong ompih lai ding hi. Halleluiah. Mimal thu tam gen loh kong sawm dih a, Sia Vung i lungdam koh ni zong hi-in ah, den tak ciangin ah hih a siate hong makaih lai ding ahih ciang in Pasian thu bangtan vei hiam khat ngai ding kiging ni-in ah ci ni in. Lai Siangtho simna mun khat hong nei ning in ah tua ciang ki-apna nei in ah a nuamin tu ding hi hang. Lai Siangtho simna dingin ah Mate a lian 7 a neu 24 pan 27 ciang hi-in ah, bulpi nam nihte thu, ka thulu pen bulpi nam nih cih hi pah in cin, tuni-in ah a bul lam thu, a bulpi lam thu gen ding kong kigin dan hi. Topa thu ngai ni, Pasian thu ngai ding hi hang. Tua ahih ciangin ka thuhilhna za a a zuite khempeuh in suang tunga inn lam mipil tawh kibang hi cih ka genteh ding hi. Guah tampi zu a, tui luang a, huih nung a, tua inn a mut ciangin suang tungah kilam ahih manin puk lo hi. Tua ka thuhilhte za napi a ngai lo mi khempeuh in sehnel tungah inn lam mihai tawh kibang ahi cih ka genteh ding hi. Guah tampi zu a, tui luang a, huihpi nung a, tua inn a mut baih ciangin sehnel tungah kilam ahih manin a puk hi. Tua pukna in pukna lian ahi hi, ci-in Jesu in a hilh hi. I simkhiat Jesu kammal i tanciat ading Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna ki-apna hun zang ni. Halleluiah, Topa Pasian, na thu in kote adingin lam hong lak. Meivak hi a, thuman thutak hi a, kipna hi a, a kho mahmah Topa nangmah Jesu, nangmah suangpi cih bulphu in thu ka gen ding hi. Topa Jesu, a lamdang takin nangmah Kha Siangtho na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangmah min tawh thu kong ngen hi. Amen. A nuamin tuni nakpi takin a lungdam hi. Isaiah Lai Siangtho a lian 44na sungah bang om hiam cih leh, note kihta kei unla, lau kei un. Tanglai pek panin hong gen hi lo ka hi hiam? Kei sim loh Pasian dang om loin suangpi dang a om kei hi, ci-in ah Pasian in gen hi. Korin masa lian 10 a neu 4na ah, tanglai in ah Israel mite in ah lamkal ah suangpi tungtawn in ah tui na dawn uh a, tua suangpi in Jesu Khrist ahi hi, ci-in ah gen hi. Tuni-ah bulpi nam nih i genna ding sung panin ah suangpi tungah a kilam inn i cih pen Jesu in ah bang ci hiam cih leh, ka thuhilhna za a a zui mite pen suangpi tungah inn lam mipilpa tawh kibang hi, ci hi. A bulpi nam nihna leuleu in ah suangpi tungah inn lam hi lo in ah sehnel tungah inn lam ci-in ah inn lam nihte i thugentehna Jesu i gen hi in ah, Jesu in ah thugentehna leitungah vak lai in ah 38 vei a genna sung pan a masa penpen thugentehna a genna hi. Ei teng khempeuh a dingin ah bang thupi penpen dingin ngaihsun ka hiam cih leh, Leitungah i nuntakna leitung a ding kip lo hi. I zi pen ei a dingin leitungah kip lo ding hi. I pasal kip lo ding hi. I tate kip lo ding hi. I inn, i lo, i neihsate a kip ding khat beek om lo in ah, i tenna gam zong kip lo ding a, ahi zong Jesu ahih leh kip tawntung ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu thu kip tawntung a, Jesu kip tawntung ahih manin ah, Jesu tungah i kingak laiteng, i nuntakna, i lametna kip tawntung ding hi cih pen tuni-a ka sermon pi ding ahi hi. Thugentehna ahih manin ah, ama thu, a Jesu ahi zongin ama thu a kip mahmahna thu pen suangpi tawh genteh hi. Suangpi pen kei bang kei khan sungah tu ciang, Nargis hun lai-in bel Mawbia Sia Cin Sian Pau tapa kum 5 khawng a pha pan hi in ah, tua in ah kum 5 pha pan naupang khat in, ka khan sungin tua tung mah huih hatsa pen ing ci-in mate, kum 5 pha pan khat in. Tua dan takin ah i kum a tam luat nai lo, kei khan sungin bel suangpi a lian a neu mu kawikawi ing in ah, Stone Park a kici Georgia, Atlanta, ya, i state veng, i veng a, tua suangpi mah liansa pen ing. In acre 3200 ah gol hi tua suangpi pen maw. Gol veve, acre 3200 cih pen. I biakinn thak i lam sawmna mun pen acre 7, 7.13 in ah. Tua Atlanta khuapi gei-a suangpi pen, a gol zia pen, acre 3200 a gol hi. A pai ngei nai lo na om vua leh, a paihuai sa ing. Gol mahmah in ah, bangzah takin zin a ling zong bel tua suang bel kikhinin um keng. 1914 lai in ah, April kha, 1912, April kha 14 ni in ah, Liverpool khuapi, UK gam a Liverpool khuapi panin ah New York khuapi a pai ding teenbaw gol mahmah khat om hi. Teenbaw gol mahmah ahih ciangin interview ten interview dong ngeingai in ah, tua laitaka Captain Officer Edward John Smith a kici tungah, hih teenbaw pen bangzah takin muanhuai ding hiam? A hoihna le a muanhuaina hong gen in, a cih leh tua Edward John Smith in ah, "Not even God himself could sink this ship." Pasian nangawn in ah hih teenbaw pen tui sungah tumsak zo lo ding hi, tumsak thei lo ding hi ci-in ah officer pan gen hi. Tua teenbaw min pen a minthang mahmah Titanic hi in ah, tua hun laitaka leitungah teenbaw lian pen ci-in ah kiciamteh hi. Ahi zong Liverpool panin ah New York khuapi a pai uh ni khat bekbek pai panin ah iceberg ci-in ah, tua vukkhalpi nasia takin a nawt khak tak ciangin ah, teenbaw hong kisia in ah tui sungah tumcip in ah, tua sungah tuang mi tampi takte, 1500te bangin ah a nuntakna uh tanlawh in ah, a muan mahmah uh, a kisaktheihpih mahmah uh Pasian nangawn in zong tui sungah tumsak thei lo ding a cih nangawn hong tum hi, ni khat bekbek hawl man uh hi. Teenbawpite, mihingte muan mahmah teenbawpite kip lo ding hi, kip lo hi. Khuapite, Atlantic khuapi nuai, Atlantic tuipi nuai-ah khuapi om hi. Tua khuapi pen khuapi hi lo in ah, tanglai hun in ah khuapi lian mahmah hi in ah, ang Atlantic tuipi, Atlantic Ocean nuai-ah tui i vukcip tuipi om hi. Khuapite kip lo hi. Scientist-te i laigelh i sim tak ciangin ah, tu zawh kum 30 kim ah, 2050 kim ah, Bangkok khuapi pen tuipi sungah tum ding hi, Tokyo khuapi pen tui sungah tum ding hi ci-in ah tampi tak prediction genkholhna mu hi hang. I khuapite kip lo ding hi. White House te kip lo ding hi. Nuclear war a nei, nuclear galvan a nei tampi takte zong tua hun tak ciang, a hun a cin tak ciangah nuclear war galpi om ding inah leitung mite, a neite kisa thei mahmah inah a nei lote chengchiau inah cih bang inah a om hang, tua nuclear war te nangawn zong zang thei lo inah leitungah gal hong pian hun hong tung ding hi. Sakol kamkaih tan nangawn sisan luan a cih hun hong tung ding hi. Tulaitaka minthang mahmah aw, Russia gam i cih pen Soviet gam a kici, hun khat lai-a minthang mahmah. 1991 kum tak ciangah gam 15 inah kikhen thang inah hong om hi. Soviet gam kip dek suai lo hi. Ukraine tawh nasiatakin hong kido inah tulaitakin leitung buppi lauh penpen Ukraine le Russia gal hi lo hi. A kilau zaw bang hiam cihleh Russia te inah 1900 kum lai-a gam 15 a kikhen thangte Soviet gam sungah hong lak kik ding. Tua banginah Ukraine gam bek hi loin tua a gam 13te zong hong lak beh khak leh ci pen mipite lunghihmawhna dipkua zaw lai hi. Kigen thei lo hi. US gam zong kip lo ding hi. Hun khat tak cianginah US gam inah gal a lel hun om dinga, gal a lel hun tak cianginah Israel zong gal lel dinga, leitungah galpi i maingat ahi bang hiam cihleh Armageddon galpi a sawt lo hong tung ding hi. Gog le Magog galpi hong tung ding hi. Gog le Magog galpi a gengen uh tak ciang Gog i cih pen Russia hi dinga, Magog a cih pen Sen hi ding hi, a ci bang om hi. Ahi zong ka gen nop bang, leitungah gam lian i cihte kip a kip ding khat zong om lo hi. Na zi zong na gei-ah a om suak ding sak leh kip lo ding hi. I pasal zong tua bangmah hi. Jesu i zite vive i hih maninah, Jesu i mote vive i hih maninah, Jesu in leitungah nupa dingah hong kop laiteng leitungah omkhawm bek i hi a, vantung i tun tak cianah ei zi pen ei zi hi nawn loinah, i pasal pen pasal hi nawn loinah, ei i pasal ding pen Jesu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Jesu bek kipsuak ding hi. Jesu bek thuman lampi cih pen ka gen phapha nuam hi. Topa in minthanna tang kik ta hen. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tu hun laitakin hun nunung a cih pen ka sermon pen a taktakinah Mate lian 24 le 25na ka gen nop hinah, ahi zongin bulpi tawh gen nuam ka hih maninah ka gentehna a tamzaw ah Mate lian 24, 25 kong gen hinah, Jesu in bang ci hiam cih leh ka hun kong pai kuan tak cianginah gal thu na za ding uh hi, kialpite gam khat le gam khat kido ding hi ci hi. A tangtung lo khat beek om lo hi. Itna kiam semsem ding hi. Upna mi tampi tak puk ding hi. A mi siangthote nangawn a khem zawh leh Satan in khem ding hi ci hi. Tuni na ute naute aw, bang khemna i tuak hiam? Bang haksatna i tuak hiam? I bulpi bang hi hiam? Cih pen tuni na a ngaihsun in Topa na hong sem ta hen. Jesu bulpi ah i neih leh kip tawntung ding a, tua a kip mahmah Jesu tungah a kilam inn inah kip le kho in om semsem a, inn lam veve ahi hanginah sehnel tungah inn lam pah hileh kip lo hi. Tuni inah Jesu hong pai kik ding mualah meitungah hong kilang ding bang ka ngaihsut tak cianah Jesu hong muaksak ding, Jesu maingal takah hong dawnsak ding pen tuni inah ka ngaihsutsut tak cianginah hun khat lai inah ka naupan lai in kum 10 ka phak laitakinah hih Jesu i gen, sawltakte tungah a gen, dena senior pastor bang sim mah banginah hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam dinga, tua pen hell khua kongkhak in zong a zo kei ding a cih ka naupan lai-a ka up Pasian nasemten hong gengen hih thuman thutak hi ci ka up. Ka up khit tak ciang ka mawhna khempeuh hong kisiksak in, Jesu Khrist min tawh kituiphum in, amau hong piak khong Kha Siangtho ngah in kamtuam pau inah, tua ka upna inah Jesu tuni inah maingal takah hong dawnsak ding na na hi gige hi. Halleluiah. Tu laitakinah, bang a degree thuap tampi ka ngah a, ahih kei leh thu ka gente a Lai Siangtho tampi ka theihna in hong kipsak lo inah, kum 10 ka phak lai-a Jesu thuman thutak ka na upkhak pen tuni inah Jesu hong muaksak ding tua hi zaw hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah na theihna le na lawpna pen na kipna hi a, ahi zongin Jesu tungah, suangpi tungah i kilamna a bulpi ka gen pha nuam hi. Korin masa lian 3 a neu 10, 11, 12 sim tak ciangin ah tua Jesu sim loin ah bulpi dang pan thei lo ding hi ci hi. Vantung gam i tun theihna dingin, tawntung nuntakna i ngah theihna dingin ah tua bulpi pen Jesu bekin ah pan thei ci pen ka gen pahpah nuam hi. Halleluiah. Tua bulpi pen ZPC Pathian zong hi lo hi, i siate Pathian zong hi lo hi, khat peuhpeuh i Pathian hi lo a, Jesu i Pathian hi ci pen ka gen pahpah nuam hi. Jesu in ah ama thugen pen thuman sa mahmah hi. Ama thu pen hoih sa mahmah hi. Jesu in ah lampi khat bek om hi cih pen mi tuamtuamte ah lampi in sim lo a, ama i khun bek mah lampi man hi ci ngiat hi. Jesu in kuamah cian zong deih lo in ah, democracy zong deih lo in ah, ama lampi bek mah lampi man a, a ngaihsun Jesu a nei hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tukum i thubulphuh bang, Efesa lian 2 a neu 19, 20, 21, 22, sawltak eite pen ama tungtawnah a kilam i hi hi. A bulpi pen Jesu ahi hi. Jesu tungah sawltakte kamsangte tawh a kilam khawm te hi ci hi. Tua ahih man Jesu in a bulpi a lamtak ciangin ah hoih takin lam in ah, bang hang hiam cih leh Jesu lam a bulpi pen a kip mahmah ding deih ahih manin ah mawk lam lo hi. Nambat khatna, amah suangpi hi ngiat, amah kip mahmah khin den a, Atlanta gei-a Stone Park-te sang zong Jesu suangpi kip zaw, Titanic sang zong kip zaw lai. Tua a kip mahmah Jesu in ah thu nei, thuneipa zong amah hi, ahi hang thuman thutak tawh thu nei ahih manin ah a hun a cin loh buangin ah ama thuneihna mawk zat lo in ah, amah a sih lawh phial zongin ah ama thuneihna tawh kipelsak tuan lo in ah thuman lampi ah ama thukhun pen a lam ngiat Jesu hi. A hun a cin masiah zong i gen zelsa mah bangin ah a nungzuite, kei pen Khazih ka hih lam kuamah kiangah gen kei un ci lai hi. Mate lian 16 a neu 20-na. Deihtak a thu gengen a gen a man khit tak ciangin ah, kei pen Khazih ka hih lam, Messiah ka hih lam pen kuamah kiangah gen, na gen peuhmah kei ding uh hi, ci-in khauhtakin a gen hi ci-in ah laigelhpa'n gelh hi. Tua man Jesu pen thuman thutak hi a, lampi hi a, thunei pen hi phial mah ta se leh, lampi a bawl dan, a bulpi a hih dan pen khat khit khat, a ban a ban in ah semto in ah, kalvalh cih bang om lo in ah, ama thu in ah tomsak sausak cih bang om lo in ah, Jesu pen suangpi bek hi lo in ah thuman thutak ahi cih pen ka gen phapha nuam. A hun a cin masiah a pawlpi phut tuan lo in ah si phot liang hi. Singlamteh tungah si phot liang hi. A galte bangin tun gal zo, aw, i galpa zo ta hang ei, bangmah sem thei nawn ken ci ei, a nungzui teng khempeuh mah a vek un bei in ci ei. Mipilte tungtat dan tua dan e. Mi khat hong khangto nungzui nei ngeingai, pawlkhat in zui ngeingai. Lunghimawh lua, Gamaliel kiangah kidong. Hih zahtaka Jesu nungzuite tam lua mahmah in ah, ei Farisaite, ei lamah kuamah om nawn lo ahih tak ciangin ah, bangci peuhmah ding hiam a cih leh, tua lai theipa in ah, mipilpa in ah, lunghimawh kei un. Pasian kiang pana hong pai ahih kei nak leh, amau le amau in bei lel ding hi. Hun beisa in zong khat hong khangto in hong bei zel hi, khat hong khangto hong bei zel hi. Ahi zong Pasian kiang pana hong pai ahih leh, tua pen ento leng kithei ding hi ci-in ah Gamaliel in ah sawltakte dawng ngei takpi hi. A hun a cin masiah a Jesu mahmah zong si, guallelhna penpen leitung mite i ngaihsutna ah a guallel penpen dinmun a nuai penpen dong tung. A nungzuite zong ci ni ei, Guallelhna khempeuh nungtolh kik in ah, a sepsa khempeuh sem kik in ah, ngabengte in nga beng kik in ah om hi. Ahi zongin ute naute, tun ka gen nop bang hiam cih leh, Jesu i cih pen amah a bulpi kip mahmah khinin, tua ciang a lamtoh dan foundation hoih takin ah lam ahih manin ah, a hun a cin tak ciang Pentecost ni tak ciangin ah a Kha Siangtho hong puasuk in ah, amah a um, amah a lunggulh mite tungah Kha Siangtho hong buak tak ciangin ah, hun khat lai-in ah tuate in ah nga beng kik in ah nungtolhsan phial mah ta se leh, tua Kha Siangtho vangliatna tawh Jesu a hong nungta kik ngam in ah, hong kipawlkhawm kik ngam in ah, Peter hong dinto tak ciangin ah khatvei hun, khatvei zong a piang ngei lo, sawltak 11te in dinpih in ah, kipumkhatna le ki-itna le leitung khempeuh ah pai kawikawi lungdamna thu na hilh un cih, leitung khempeuh ah vak kawikawi lungdamna thu hilh dingin ah kipumkhatna Kha Siangtho hong ngah uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Sawltakte sungah kikhenkhamna tam mahmah hi. Kisiatna zong om hi. Kitotna zong om hi. Sawltak Paul bangin ah Peter a cih dante khauh mahmah hi. Barnabas a cih dante khauh mahmah hi. Barnabas bang mission nasepna, missionary a kuan a masakna ah bawlsiatna nasia takin thuak uh ahih manin ah, a nih veina zui ngam nawn lo hi. Lamkal panin ciah in ah om tak ciangin ah, sawltak Paul in ah Barnabas pen a missionary kuanna khatvei zong zui nawn lo dingin ah ci-in ah a nungzui ding deih nawn lo hi. Kinak tot mahmah uh hi. Ahi zongin nasepna ah a kitot uh hang, nasepna kithutuah lohna neng khat a neih uh hangin ah, Jesu Khrist honpa gumpa, Jesu bek Pasian hi. Jesu min tawh tuiphumna ci-a kipumkhat in ah leitung bup ah na hong sem khawm veve uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Thu um mite khat veivei kimuhkhelhna, kisansiam lohna i neih hang, tua pen leitung ngeina zong ahi hun om a, Jesu ah bulkip ahih manin ah, Jesu a um mite, Jesu tungah a ding sawltakte tawh kizom khawm khempeuh pen i upna kibang, i sanna kibang ahih manin ah kimudah thei lo hi hang. Kimudah ngei lo ding hi hang. Halleluiah. Leitungah i khua kibang lo, i pau kibang lo, i mel i sa kibang lo hi phial mah ta se leh, i bulpi Jesu ahih manin ah, Jesu mi le sate pen, i mission nasepna pen kibang tawntung a, i muak ding, i ngak ding pen Jesu pen kibang tawntung hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Tua Jesu minthanna tang kik ta hen. Leitungah a kip ding khat beek om lo a, Jesu le ama thu bek kip ding hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Leitung le na khempeuh a mangthang ding hi. Ahi zongin keima kammal neuno khat, zot khat nangawn zong a mangthang kei ding hi, ci hi. Bangzah ciang ah Jesu i thu pen kip hiam cih gen to lai nuam ing. AD 100 hong bei tak ciang ah sawltakpite hong si hi. 200 hong tungto in ah, 300 hong tungto in ah, bawlsiatna nasia lua mahmah in ah, thu um mite nasia takin ah thah dingin ah kumpite in hanciam in ah, Lai Siangtho bu nangawn haltumsak dingin ah kumpite in hanciam hi. Ahi zongin ah Barbarian-te kumpipa khat i thugen pen bang hiam cih leh, hih sawltak, hih Jesu thu um mite pen a bei siang ding na ut uh leh, i ut a leh bawlsia lo ding hi hang. Gensia kei zaw ni. Bang hang hiam cih leh, Jesu na up a leh na innkuan hong kithat ding hi, na biakinn hong kihalsak ding hi, ci-in ah i zaksak tak ciangin ah Jesu thu um mite pen hong pung semsem, hong khang semsem hi, ci hi. Man dingin ka um hi. Pawlpi tangthu, leitung pawlpi tangthu tuamtuam i et tak ciangin ah sawltakte upna, Church Fathers-te a kici 300, 400 ciangciang ah hih upna a nei mite kibawlsia in ah, a ci a bei mang ding kihanciamsak in ah, a khua a bei ding kihanciamsak in ah, hi phial mah ta se leh, Jesu thugen kammal hong tangtung in ah, Jesu up, Jesu thuman thutak a um mite a bei siang lohna dingin ah Pasian a pawlpi kem, a mi siangthote kem ahih manin ah bei cimit thei lo in ah hong om a. Ahi zongin darkest period a kici kum 1000 sung khuazingpi a kici a zaw deuh in ah, AD 500 panin ah 1500 kikal ah Lai Siangtho a bei siang ding a kihanciam laitakin ah Lai Siangtho a bei siang lohna dingin ah a hanciam ding hon khat hong om in, tuate ciangin ah Lai Siangtho a umte sung pan zong amau upna tawh tampi tak i Lai Siangtho hong laihsak zong hon khat om hi. I Lai Siangtho pen khat veivei thugente zong kigen zel maw? 77 version, tua version, tua version kici-in khat veivei thungaih dan bang nuam lo hi. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh bang version, bang version, ei pau nangawn ah bang version hi phial mah ta se leh thuman thutak Pasian khat thu a bei mangza khop dingin ah kuaman hih Lai Siangtho laih thei lo ahih man Pasian hehpihna ka phat hi. Halleluiah. Sawltakte upna in thuman thutak i vantung gam i tunna ding kongkhak a hong tawhtang i cih upna a om theihna dingin ah Lai Siangtho mitsiam tampi takte in ah amau deih bangin deihkaih phial in ah a letsuk a lettawh a puahpha a om phial zongin thuman thutak i up theihna ding panin ah hong khaktan zo zah dong dingin tua thuman thutak a kithei nawn lo zah zong dingin ah a kithei nawn lo, a kithei nawn lo zo zah khop dingin ah hih Lai Siangtho a laih thei kuamah leitungah Pasian phal lo ahih man Pasian hehpihna ka phat hi. Ka gen nop a tawpna lamah bangci ding hiam, bangci nuam hiam kei hiam cih leh, ute naute aw, tu-in ah nang le kei pen eima dinna Jesu suangpi hi, omna dang teng sehnel bang hi i cihna pen, i cih ngamna, ka cih ngamna pen bang hiam cih leh, Jesu Pasian hihna le hong tatkhiatna, a sihna, kivuina, thawhkikna le tua thu om mi khempeuh a mawhna pan kisia kik a, Jesu Khrist min a kituiphum a, Pasian Kha Siangtho ngahna kamtuam pauna, tua pen ei a dingin ah suangpi tungah i dinna hi. Bang hang hiam cih leh tua sim lo thuman thutak eite up ding khat zong om lo ci-in sawltak Paul in gen ahih manin ah i suangpi tungah i dinna tua hang hi. Ute naute, upna mi kiam semsem ding, itna mi kiam semsem ding, nupa khat nangawn Pasian thu hangin ah a kikhen tampi tak om ding. A pa le a tapa kikhen ding, teek le mo kikhen ding. Jesu in bang ci, keima sangin a u a nau a it zaw a om leh kei tawh kituak lo hi. Keima sangin ah na khat peuhpeuh a it zaw a om leh kei tawh kituak lo hi. Na khut in ah vantung gam na ngahna dingin ah hong puksak leh hell khuk sungah khut kim in ah na pai sang, vantung gamah khut kim lo in ah tung lecin nang a hoih zaw lai hi, a cih hun pen tu hun hi. Ahi zongin tua pen mi tampi takin ah hih bangin ah kilakhial thei hi. Jesu i up manin ah ei upna kibangte nupa khawng kikhen dingah a gen om hi, tua a gen nopna hi lo hi. Jesu upna hangin ah na pasal in ah hih upna a up kei leh, na zi in hih upna a up kei leh, na nu in hih upna a up kei leh, nasia takin thu ngetsak ding hi ci-in ah a kikhel zawh kei leh, hih upna a um peuhpeuh pen a upna bangah kalsuan ding pen Jesu deihna hi ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Innkuanpihte in hong puksak thei hi. I khuapihte in puksak thei hi. Mi khat peuh in puksak thei hi. Gam khat peuh in puksak thei hi. Pawlpi khat peuh in puksak thei hi. Jesu in a deih bang hiam cih leh, Jesu upna a kip in kho in, kip mahmah in, ling het loin, sehnel tungah a kilam inn bang loin ah, Jesu hangin ah, gal le sa thu hang ahi zongin, pul natna hang ahi zongin, kialna hang ahi zongin, thu tuamtuam khat peuh hang ei nopsak zawk, ei hoihsak zawk, lumuzi khat peuhpeuh, tua tawh Jesu khek ngei lo a, Jesu tungah a ding kip tawn ding Topa'n nang le kei hong deih, Topa minthanna tang ta hen. Sia Vung tuni-in ah thubulphuh a a neih mah bangin ah, Timote masa lian 6 a neu 6, lungdam tak, lungkim taka Pasian biakpiakna sungah thupha namcin om hi a cih mah bangin ah, hauhna lianpi om hi a cih mah bangin ah, Pasian tungah biakpiakna man taktak i cih pen a phuavawng teng le a tungthamte hi lo zaw in ah, i bulpi a kipna pan kinga zaw hi cih pen ka gen nuam hi. I bulpi a kip kei leh i bulpi pen Jesu ahi kei a leh, ute naute aw, dena ka gensa mah bangin ah leitung na tuamtuam, na lawpna zong lawp den lo ding hi teh. Na lawpna pen bulpi a sa om kha ding hi hang. Na lam zawh loh ciang gupna tan khawng na kisak khak ding ka deih hi. Lam pen hoih mahmah hi vekin lawp ding hoih mahmah hi. Lamna pen gupna ngahna hi lo hi. Gupkhiatna i ngahna taktak pen bang hiam cih leh, tua Jesu i thuman thutak i zuihna, ama hehpihna i nuntakna ah tua i ngahna pen i gupkhiat ngahna hi a, tua khit ciang lawpna, lamna, lungdamna hong paipan ahi hi. Na lawp loh laitakin gupna a ngah lo ziauziau ding khawng na kisak khak leh, biakinn na pai loh laitakin, biakinn pai kei un ka cihna hi lo maw? Biakinn na pai loh lian laitakin gupna a tan ding khawng na kisak leh, gupna ngahna le ngah lohna tua bang hi lo hi. I bulpi pen Jesu tungah a kilam innpi, pawlpi hihna tungah gupna om zaw hi ci ka gen nuam hi. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. Tua ahih manin ah Jesu tungah, Jesu suangpi tungah a kilam mi, i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, ka thuhilh za a, a zui mite in ah suangpi tungah a kilam, suangpi tungah inn lampa tawh kibang hi ci hi. Tuni-in ah Jesu thu en bangci zak a, Jesu thu bangci zuih hiam? Nisim i nuntakna ah, i kalsuanna ah Jesu thu a za a, Jesu thu i zak banga a nuntak kimpih ciang Topa'n na hong sem ta hen. Tua man i bulpi a kibangpih khempeuh, i local sungah om lo, i bulpi a kibang, Jesu upna kibangpih khempeuh pen i sanggam hi. I u i naute hi. Jesu i muakpih dingte hi. I lawm le i gual upna kibatpih khempeuhte a it kim siam ding Topa'n na hong sem ta hen. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. I vekin dingto ni. Thungetna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah hun pen man nai lo hi. Sia Suan in ah maban hong zomto ding a, tua tak ciangin ah lungdam konate, hun thupi hun limci neito lai ahih manin ah i lungsim siangthosak ding hi hang. Thungen ni. Halleluiah. Topa Pasian, hih leitung na khempeuh, ko i leibel ka pumpi mahmah uh a kipan ka innkuanpihte uh, biakinn, aw Topa, a kimu theihna khempeuhte a mangthang ding ahi zongin Topa, a mangthang ngei lo ding Jesu nangmah bulpi hong nei a, nangmah tungah a nungta tawntung ding Topa, tuni-a ka thugen a za ngai mimal khat ciat thupha hong piaksak ta in. Na hopihna le nong ompihna kicingte sungah lungdam thu ko-in, ka maban khempeuhte vuah zong na Kha Siangtho hong kithuahpih lai in cin Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. A nuamin tu kik ni, lungdam hi.